pa. Huwag ka ba na dyan yan? Boyong madaling tatakbo. Ay, mahal ko naman yan ah. Mahal ko naman yan, baby. Sabi niya, akala niyo mabayat na ko, hindi no? Mahal na mahal ko Hindi yan na mabayat ah. dyan. Oo, mahal na mahal ko naman yung baby ko yun ah. Ganda naman yan. Ano, bebe? Isa pa. Ano na kanong bulak niya, pang kuskus. Boyog, boyog, madaling tatakbo. Magbintang malambot, anak. Lampo na malambot. Meron na, yes, of course. Salya pa doon. Mabago doon. Salya.